Iqnan khawf muiq-eu arnan shuif-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq ghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq nymr nymr-anr yur lafkhoer cawqcawq-eu gar tafler-awr nae par ngaeqcaf mawf mya lawq. Naqba smr, aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nmr. Aqduimaf sharnoeq kar-eu. Mirtsaq khoertav aqduimaf aqkaqzaq deuq ghawqmya gar jawrbyan taq-euq lof-aer, yahaw dawrjaw-euq deuq maqaer, yapir dawrjaw-euq deuq, yabav dawrjaw-euq deuq, yapir pyur dawrjaw-euq, cawv jaw-eu, jirbaq piqyaq dawrjaw taq-euq ghawqmyani jawr mae. Khoertaef maqngeur-a. Smrkhoeq tanrjoe khawf teu nav jawr, paq-iq daq-eu khawf teu nav jawr, maqmuiq-eu deuq naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae pyeuf-ir taq ghawqmya jawr mae arlawq. Tsawrhaqzaq yawdoer lafkhoer daefmawf-eu laer maqjawr-a arlawq. Yawmuiq jeq mr maqmae ghaq navluf. Aerkhawf maqbaer puir nya, maqteuv puir nya, shaqluf mae arlawq. Aqjeq ghae mirnae heulof-aer shaqluf nga laer ngeur nar, ardanq bae ngae cawqcawq lef-euq gar khawf ir-eu mae arlawq. Maqanr dawqdaq heulof-aer jav mae arlawq. Yawbae ngae nan aer-euq lof-aer, taqngaq narni taqngaq, mawrso narni mawrso. Ngaqshaq nyaef dzaq-eu deuq dawqpae jawr nar, ngaqshaq nyaef nya-ir lof-aer, shaqbeu dzaq-eu shaqtae dzaq-eu tsawrhaq deuq dawqpae jawr nar, shaqbeu nyalar shaqtae dzaq nyalar-eu mae arlawq. Khoerlof durni, aqjox ghae-eu deuq dawqpae jawr nar, aqjox ghae-eu deuq naeq-aer ghoe nar, aqjox pyeuf-ir-eu garkawv aertaq gar mawr mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, heudeuq-aq taq-awq. Mirtsaq khoertav aqduimaf siqyaq jir paw pyawq-anr cawq jawr-eu lof-aer, saflar paw pyawq-anr jir cawq jawr-eu lof mae arlawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav daef ngae cawq baw-eu lof-aer, mq khoertav le ngae jir cawq baw-eu lof mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Lurkaf yawhuiq 16-anr heulof-aer aertaq, mq khoertav le ngae cawq baw-eu gharduq lof mae laer aertaq gar yamawr-a arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, mirtsaq khoertav taef-aer cawq baw-awr mq khoertav cawq maqbaw nar jir yawshaq nga arlawq. Khoerlof durni, Pawrluv khawfni 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 33-anr heulof-aer aertaq, taqnoeq banq de jeq. Maqmuiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq cawv-ir taef laer aertaq mae arlawq. Maqanr Jarlif-anr byacaevni haw-aer nar, aqjox mawrlar-eu nga laer ngeur nar, maqmuiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae, aqyawf lafkhoer anr-eu yawmuiq deuq tawq byov-ir jir taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf cawqcawq-eu aryaer yawhuiq nga laer mawrlar nya arlawq. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga laer ngeur nar, nawmaf ngaq nae maeq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, ngaq-euq cawq ma laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq cawq pyeuf nga arlawq. Mirtsaq khoertav siqyaq jir paw cawq jawr-eu lof-aer saflar paw cawq jawr-eu loq nga laer ngar teumirnae aer le. Aqdui-euq gharduq saflar paw pyawq-anr muiqdui dui-eu cawq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur lof-aer muiq-eu cawq tiq ghaq maqjawr-a. Mirtsaq khoertav-euq cawqdeuq-aq, jeqgaf gaf taf-eu maqaer, gar mr taf-eu maqaer, tiqjeq jeq lavlaeq nga nae-aq, cawq maqpar cawq mawf-a. Ghawq shaw, byaer shaw, yawqghaq yawq naeq-aer cawq par shaw-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, muiqdui dui-eu cawq mae laer ngar aqjeq mirnae aer nga ngeur nar, aqduimaf aqyawf-anr jeq laer janrnaeq khawf, aqyawf nuima maqpaer-a. Aqduimaf aqyawf-anr gaq khawf aqyawf nuima maqpaer-a. Maqgaq khawf nuima maqpaer-a. Aqduimaf aqyawf-anr jan khawf nuima maqpaer, maqjan khawf nuima maqpaer-a. Aqduimaf aqyawf-anr hageuf khawf maqhageuf khawf nuima maqpaer-a. Aqdui aqyawf-anr har hageuf lar ngae nan, aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu cawq-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mq khoertav keuvni aqyawf taqhmq yur-awr aqdui-anr sheuqha ler-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae cawqcawq-eu garkawv loq nga laer aqnyir deuq-anr heulof-aer jamawr mawf nya arlawq. Mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef nga jir, cawq aqjox ghae deuq naeq-aer cawq-eu muiq nga laer tserpav-awr nae cawqcawq nya lar gar noeqtmq ma arlawq. Yawbae ngae nan ngar aer ghae-euq lof-aer, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar pyur javlar la, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar shuir javlar la, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar tsawrganr anrlar la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeq maqngeur de. Pyurshuir jav mawf nar, pyurshuir jeqgaf gaf-eu deuq naeq-aer ya cawq nga nae aerlof-aer maqnga laf. Aerkhawf ngar garkawv heu ngaeq maqngeur. Tsawrganr anr mawf nar tsawrganr anr-eu tsawrhaq naeq-aer cawq ya cawq nga nae aerkhawf ngar garkawv heu aer maqngeur. Aqdui-euq daefzir yawqha-euq ghawrmawr shiqshaq muiqni yawqha-euq daefzir muiqni cawqcawq-eu gharduq-aq, muiqdzaeq mae loqdzaeq mae laer garkawv heukawv-anr tafler-awr ngaeq taef le. Pyurshuir javlar-eu mawf nar heulof ghae deuq naeq-aer cawq laer ngaq-anr maeqtoeq maeq nya ngar jir pyurshuir maqjav mirnae arlawq. Tsawrganr anr mawf nar heulof ghae deuq naeq-aer cawq laer ngaq-anr maeqtoeq maeqnaeq nya nya ngar jir tsawrganr maqanr-eu mirnae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aerkhawf yawqha yahawq maqdawr, yapir maqdawr, luvpaf maqghof, yahawq maqdawr, jirbaq maqdawr, biqyaq maqdawr, yabar yapir, yapir pyur maqcawv, smrkhoeq tanrjoe maqpyeuf mawf nar, paq-aer daq-eu tsawrhaq maqpyeuf mawf nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer cawqcawq par kar-eu laer dawq heu ghaq bif mawf nya. Ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf nya. Aqdui daefzir muiqni yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq mawrdo muiqni lof mae tsawrhaqzaq deuq-aq lawq. Khoer taef-aer maqngeur-a. Mirtsaq khoertav cawqbaw-eu lof-aer saflar paw cawqbaw-eu lof mae. Mirtsaq khoertav cawqbaw lof-aer mq khoertav keuvni cawqbaw jir lof mae lawq. Teumirnae muiqdzaeq-eu mq hawr mir yawkaq-anr muiqdzaeq dzaeq-eu cawq mawr mawf nar, mq hawr mir yawkaq-anr muiqdzaeq dzaeq-eu cawqcawq mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf ngaq-euq dawq narhaq nar, ngaq-euq cawq ma laer aer-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer zaqmar tiq ghaq taef-awq mirtsaq khoertav oe-awr, aqdui-anr kakhof le-euq mae. Aqdui-anr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif le-euq mae. Aqdui-anr aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav bofanr ngae keuvni taqmq yur laer janrnaeq le-euq mae. Aqduimaf-anr shiqbuir lanma-euq ghovkhaeq nae bibuq ir-eu laer janrnaeq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lof-aer muiq-eu cawq maqjawr-a. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq siqnya ngar nae, car sanqbof tiqbymr lafkhoer jir, Yeqsur aqdui-euq cawq yawmuiq laer carnya mae lawr lawq. Aqduimaf carluf ma nae lawq. Aqdui-euq cawq muiqdui dui-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae lawq. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav jawr ngae, daefdzaq larni jeqgaq gaq-eu deuq naeq-aer cawq-eu lof-aer, yawqha ghawrmawr muiqni shiqshaq muiq-eu deuq naeq-aer cawq-eu lof-aer, saflar paw muiqlarni jir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jir cawqcawq kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr, aqjox ghae-eu deuq naeq-aer cawqcawq nmr laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, heumyav ni janoeq jadur-eu lafkhoer tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.